Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya baf báiyain, maa boinain, ar koumor murubbi ól, ar zetará zane adde male decór baire bútore koumolla mehénnot gorór, ar hás gorí zedukkún midiya báiyain ól asó, añár torfóttu házar salam, házar dua. Allah añáre yó gom raikké, onorá beggúnore gom raikké buli acá gorír, ar Allar hañsé ummid gorír. Añí goto bosór Januari, Februari, March, Eprilor mazé 10-12 wán boyes tulilam, héçe kessú kessú hotá hoilam. Allah tabarak wa taala Allah hayat raikké. 2024, aziya Me macór 1 tarík, raitor 12ta 30 minitor mazé Allah tabarak wa taala onorár hañsé abar házir goijjé, yíanor bicí Allar hañsé cúkuriya. Añí hotá hoiyúm de, ek nombor mazé e ARSO tonzim zibá asé, ARSO gurúp zibá asé ibá, ibár bed, ibár gufoni, ibár rul koume zani no fari honó Arkanor zobin hárai felaibó né, añí bicí afsusor mazé accílam. Añí kissú kissú zanaiyé dilam. E gurúp ibá, ítara nize bazi ARSO tonzim buli hoiyóre, zendilla 94 mazé goillíl, Arkanor zobinor mazé, zengir gola foillé, zendilla golibó golók, tará goillíl to. Héndilla goríyore, ARSO buli hoiyóre uggúa tonzim tará nize bazi átiyar dóribar taráttu honó onumoti nái. Taráttu uggúa agreement añí ekka ekka zanai dilam goto bosór, 2023ot. Ítarattu Cin otóba Bárot otóba Bangla otóba Mok otóba Borma honó uggúa dhailóre taráttu uggúa agreement asé. Ziyánor harone tará nize bazi átiyar dóri éçe ki gorí no fare. Ruáingar zobin basaibólla zai no fare. Taráttu noóile Mok loi mila foribó, noóile Borma loi mila foribó, otóba honó uggúa tonzim loiyóre taráttu mili gorá foribó. Ar zodi miliyó no goródde óile, éçe tarár torfóttun, Ruáingar torfóttu honó uggúa átiyar dóre de héndilla manúicor arekkán hotá asé de ki, héndilla tará baade ar honó uggúa tonzim zodi éçe dhúkke de, goille de óile, Arkanor zobinor mazé tarár muhálef gorá foribó. Tarár loi, taráre ki gorá foribó aró? Tarár uldha gorá foribó. Uldha diye zodi gorí no fare de óile, héndilla Mok loiyóre honíkar loi mili no miliyóre zodi tará átiyar dóriyóre zodi Bormar zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé goille de óile, tará Bangladecor zobinor mazé tái no faribó. Héndilla kissú kissú hotá añí zanai dilam. Kintu alhamdulillah, koume zodi buzí no failleyó, ehón iín aste aste neeli aizargói, añárar murubbi ókkole zanai der. Aró hotá hoilam de, añárar Ruáinga juan ókkol, onorá gollotor mazé no táikko, 3000 tiya, 4000 tiya beton loiyóre Bangladecor zobinor foriyar háñsoré no rangaiyó. Arkanor zobinottún cóhidor awas aiyér, Arkanor zobinottún azadir awas aiyér. Onorá zeçé nizor jan adde mal kurban diya foré, zobin yíanor mazé zaiyóre dougói. Eçé onorá nastik ókkol, endilla sudda háñc sontaras ókkolor fúañti kissú kissú foisá loiyóre, Allah Kuranot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تشتروا بآياتنا ثمنا قليلا. Onorá olfo olfo thiañ loiyóre imanoré besi no felaiyó. Olfo olfo thiañ loiyóre Arkanor zobinoré besi no felaiyó. Olfo olfo duniyabi cis loiyóre tuáñra Kuran adde hadisoré besi no felaiyó. Yián hoilam. Ar ekkán bicí entezarot accílam. 2016 lóti añárar murubbi Cuameng sáb Añáttu mone hoitó de, íbar hañsé zaiyóre foót dóri, átot dóri. One to murubbi sáb, decór mazé one hókumot goijjó, MP goijjó, Mogor hálot, endilla Bormar hálot, koumor hálot one bicí zani faribá. Añárattún ki ki gorá foredde one social mediar mazé aiyóre toratorittú toratori zanai donnán asan óibo falla. Bála óibo, gom óibo falla, en hoibólla añáttun mone hoitó. Kintu alhamdulillah, aijjó yiáno fura goijjé. Añárar MP sábe ziyán boyan tuillé, yián añáttu ziyán arozu accíl, yián koumor muntu aiyóre ki gorí di felaiyé, kúli di felaiyé, alhamdulillah. Allah ei añárar cómong MP sábore añár torfóttu házar salam, házar dua, Allah háyatore barái douk íbare, Allah ei háyate toiyoba dan gorouk. Ar subject ot zaiyum, añí fura koumore hoilam, añí uggwá cóño manúic, gunagar manúic, Bangladecor zobinot asó, baire asó, bútore asó, onora zedukkún tonzim ól asó, beggún ettefakor ek piletor mazé aizó goi. Añárattún 1942 lótiyóre zedukkún musibot ókkol, zedukkún añárattún ei Arkanor zobinor mazé añárattún sóijjo gorá foijjé, bordac gorá foijjé. Iín honó musibot no, samne aiyér de yián beci dhoóñr musibot. Ziyánor harone onora nizoré nize sólibolla, nizoré nize kontrol goríbolla foijjonto ettefak óibolla onora rasta no faiba, onora zoldittú zoldi ettefak ói zagói. Ene ekkán cómoi aibó, cómoi yiánor mazé ettefak óibolla, ek báiye ar báiyore buzáibolla, lidar lidari goríbolla, koum koumgiri deháibolla, héndilla ei nizor janat de mal kurban goríbolla rasta tuwai no fai duwa di zaibi. Óde óde cómoi eggúa aigiyé goi. Tarfore yó aijjó thaim asé. Onora fottí tonzimore, hás gorí juwan báiyain ól, onorattún afzur gorí maf sai, onora gollor rastar mazé estemal no óiyo, gollor rastar mazé nizor iman adde, nizor amal, nizor mal, nizor jan kurban no goijjó. Sóiyi rastar mazé zaiyóre nizor koumore, nizor Rohingya maa baf báiyainore zalemor zulumottú basaibólla hefazot goró. Ehóno cómoi asé. Arek hotá hoilam de ki hoilé, ei zero pointore maronor fore añí awaz tulilam. Kissú kissú tonzime NUG hawai team loiyóre milito sar, Mog loiyóre milito sar, endilla Borma loi milito sar. Toi ek lombor mazé añárar ducmon de eggúa Mog, ín beggún Mogor hé buli giyé de añára, ítarar harone añára ki háiyi de, zulum háiyi de, ítarar harone añára decor mazé tái no fari de, onora Mog loiyóre miliba hoódde eggúa beci bul óibo, onora honó halotor mazé no millo. Arek hotá awaz dilam, ze tará ei hagos dóri dóriyóre endilla thiañ loi loiyóre 30 lak, 20 lak, NVC card dóri dóriyóre 50 lak hóssa goríyóre, onora ze tará din decor bútore golibolla saiyó otoba golor, ítarare hoilam. Ki hoilam de? Onora 30 lak, 50 lak hóssa goríyóre decor bútore no goilló. Ín honó házot no golibo. Yá golo goi na. Yá golo goi na. Ehón NVC card dóra no foribó. 20 lak, 50 lak, 30 lak onorattún thiañ diya no foribó. Ói Rohingyar nojuwan ól, Rohingyar foisa ola ól, Rohingyar tuangor ól, Rohingyar activist ól, Rohingyar leader ól, yá golo goi na. Ehón to Arkanor zobinor Rohingyar cíñor húdda furaibar okto aigiyé goi. Toi abar hoir, añí goto bosór January, February, March, Aprilor mazé beci awaz dilam de, Rohingyar tonzim ól onora ettefak ó, Rohingya koum ól onora ettefak ó, Rohingyar pablik ól onora ettefak ó. Ene ekkán cómoi aiyér, samne añárattún zedukkún musibot giyé goi, zedukkún bifot giyé goi, zedukkún añárar matárottún, añárattún e musibot añárar matárottún soli giyé goi, ín honó musibot no. onora zodi ehón ettefak no, onora zodi ek filetor mazé no aiyó, onora zodi e nizor zanat de mal loiyóre zobinor uore no kólo de óile, e ducmon loiyóre en ekkán cómoi aiyér, onora ettefak óibolla, onora lidar lidari goríbolla, lidar koumor lidari sinno dibolla, koume lidar sinibolla, ei lidar óle rastar mazé añçibolla, ei koume ettefak óiyore nizor zan, nizor mal, nizor zobinor mazé hóssa goríbolla onora cómoi udda no faiba, héndilla ekkán cómoi aiyóre foóñser goi, onora yián no aite, onora ettefakor uore aizogói, nizor zobinoré basaibólla cesta goró, nizor maa bái, baf báiyain, maa boinain asé de ínoré basaibólla cesta goró. Ar hotá eddúr, ehóno cómoi asé, añí uggwá cóñço manúic, añár loi añáre honó honikiye no sine, añí uggwá gunágar manúic, ehóno hoiddé. Onora zedukkún lidar ól asó, ze tonzim ól asó, onora zedukkún ei guruf ól asó, beggún ettefak óiyore social media mazé zetará haz gorá forer, ítara haz goríbo. Nizor zobinor mazé zetarattún haz gorá forer, tará haz goríbo. Keén keén gorá forer, zoldittú zoldi ettefak ó, ar noile nizor zobin, nizor mal, nizor zan, Ruáingar, Ruáinga buli hoiyóre zobin foijjonto, Ruáinga buli hoiyóre e nam dóribar cómoi foijjonto no táibo. Háir, añár hotár mazé honó kisímor búl ói táile onora beggúnottún maf sai, maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.